Nyanchoka. Eh, antivirus. Naye? Ninche. Ke, Naye. ke, mbuya Eh, Ke, naki ore buya iga baba? yani Amatuko amange. sana. Ah, ore buya baba. Naye? Ninche Lakini oyo. Nyasaye nomonto bwogokumia. Eh, Ah, tongete abanto buya akorosete buya kabisa. Aye omwana na Ninche Eh, naikire iga eh, natagete kwa nacha iga nche kobakwana eh. narora ndete iga ndabakwana kwani Eh, gwakorire buya. ochi nkwenda nkaria nko nabo arankanete nsoka Etown kwarora goikire ma? eh nigo nachete nkagenda Ah, lakini mbuya ore, mbuya ore baba. Nyasaye akoroseti buya kabisa. Nyanchoka, naye bono ori bono narora agasinini gwa nakamiriri iga aria gwakirire iga. Ninche. Kweli? Inche nakinire. Gese nong'inyorete? Nachire amatuko sana. Amatuko aminyokire sana. Mm. Ah, intwe mbuya tore. Mm. Naye orantebie. Mbuya ande. Mm. Lakini ing'ana nere natagete onkonye. Ing'ana ki eyio bono inche tingogokonya baba. Lakini natagete onkobe gochinka. Inga nabo ngokoba, Mm. yagotwara eproblem. Eh. Naye nakumia naki, Mm. ore buya baba. Mm. Ah, ore buya nyanchoka. Mokogenda bono mwacha mwachenchia ebinto bono baba. Amang'ana agochenchia aye natagete ong'ire gochia aria, omanyete ekeri nasogete. Ngokoba ndaye koratiga tiga koesibiti nianche bagokwana. Gese nonya. Yaani omanyete namaete gose noanche igo. Aye nabo nkwancha, aye bokong'u mbuya. Eh. Kwanza korantebie naki etown egenderete. Mbuya ere, chinkagenda, nkaragenda rwane. Rwao. Bono gwachete ogositwa bobe. Tindi bobe. Omanyete ng'a gwachanganyire bono binto gwachanganyire. Gwachangana. Lakini tinakoboria nchoka. Tinakoboria togechiwe rende. Mbori. Ntori boiri naye? Boiri. Eh. Ntori boiri. Tiati ogoteba oboiri, ntori boiri. Gese ntori boiri naye? Eeh, inche abarende Mm. buna nachikirani iga na omanyete more abasani sana. Ah, obosani borobwo, gose obosani borobwo nabwo togotwara iga. Bono baka bono buna ore moiri, buna ore omosani bwango, Eh, nkomochi gokoroka ango. Aya, toroka aye, aye mbuya ore baba aye, naende aye bono, narorire eng'encho ntagete buna totabwati boiri iga, ntagete ngorende. Antivirus, goika nkorende baba. Koratiga aywo antivirus korang'ire ango ka torarora gose nkonyora tore ango. Kogenda Nabo bono oranyore ogataka onyete nakobori, egento keria kiaye. bono gwacha igaa, ekenyuma eke na ekenyoro, abanto bamaete buna kwarwa korwa etown ime aria, nkwankoria nere ake ya 20 rende obeke at least naende toranyare gotara naye. Ase ekio obokendu bore obonge Aya, gose gese abanto abaisi kongamba buna ki antivirus ere omonto bwa ekenyoro, tabwati bosuku agotara naye. Waa, Eh? inche omanyete ase naye chianga mbwate iga aria nkobeka, Eh? omonche oyo omorabwo. Taibo? Tagete tokoe iga, ogoika bwa eango yao, gese nkorora nabo chinsa ngokoba ake tora torakwane abere. Orang'ira, Eh? orang'ira ake twarora ang'o, toragenda atarasoka. Esibiti ng'aki obwate gaki. Yaani torochi buna nasogete nta tanya tama tamaeti ase nachiete, Eh. tokomanya ng'aki araria ake. Nki kiagera to obe buna gwachete otamotebeti. Buna nasogete ntamotebeti, Mm. aga nkamochanda enkoro Mm. ko- konya kondigi, Eh. yaani tindi buya toroche nonya buna ande yaani Ah, engeri nindoche yane mbisa nyanchoka aye mbuya ndoche mbuya ore baba. Mbuya ore gaki, mbuya ore. Igo bono. Igo bono nkoyete. Koya tore. Tagatang'ana ndakora amo kwanza. Naye ndakora baba. Sawa. Eh? Santi, namaete gose Nyanchoka! Lakini gaki Nyasaye nigo ogokubia. Naye ore buya iga? Nabo ngokoba baba, ah mbuya ore, mbuya ore. Okwebia buna amakori bono. Eng'ombe kwatagete? Yagakobwata iga baba. Ah, eng'o eng'ombe nabo okwenda nyerisi baadaye. Tiga nagokoba, tiga nagokoba. Naende onye nokobua ere. Kwanyia amache otari mato. Ah, amache nanyire iga aria. Aye bono, tiga nagokoba gaki aye, tiga nagokoba. Ah, nyanchoka!